So already ti paɣaba maa ban pun bi niŋ qualify ni o niŋ business ka bi ti yɛli o bɛ a business puuni. No. No. Because di ŋmanila dahima n pun nyɛli. N waya. Ye bi bi niŋ qualify ni bi niŋ business. Bi ti yɛli a zaŋ o niŋ a business puuni. So ŋun. N ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yiŋ baŋ yɛla lahiya yɛlo ko. To chɛ ka ti a lan zaŋ paɣibu ti bɛ namda zaa Duuma, ŋun nam du ka galisi, ŋun nam zuɣusaa ni tiŋlana, ŋun ti mina zaa nyɛvili waɣinli ka tom pahi ti alaafee saha shɛli kam ka ni pun yɛri shɛm di mali bukaata ni ti zaŋ paɣibu zaŋ ti o domi alaafee nyɛla yɛl karili ka ŋun naa maa chɛ li ti mina zaasa ka ti tooi kana ti ʒini ʒii ŋɔ puuni ni ti zaŋ anfaani din beni n-zaŋ ti yi sambani nima di zuɣu ni puhi niri kam ŋun doli saha ŋɔ ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale Inside Tamale ye saha shɛli kam ti gɔrimi gili na n-nyari yɛl shɛŋa din chani viɛnyɛla mini din bi chani viɛnyɛla zaasa Tamale pulini ka ti mali zaŋni n-zaŋdi tiri ya. N yuli m-booni Abu Muaz ka n ni pun yɛri a ni tooi boli ma Abu Farid. Zuŋɔ mi ti a parimi gahim topic n-nyaɣisi li. Topic maa di timsi pam. M mi ni salo pam beni lala yɛltɔɣa nima di nyɛla din pun paai ba ka nyɛ yɛli timsili ka mali muɣisigu pam di zuɣu yaa gahiya nuu boli kpamba ayi ti duu ŋɔ puuni bɛ zaa so pa sana saha shɛli kam bɛ yi ti ku mali saha kam bɔri ba bɛ nyɛla ban yɛn kana ka binshɛɣu zuɣu yi ban be sambani ni ka yuuni ŋɔ maa yi zuɣu ka bɛ kanna ŋɔ maa din kuli yɛn niŋ ka anfaani din beni ka bɛ zaŋ tin ya ka yi di. Di zuɣu zuŋɔ yaa gahila nuu boli Misa Said n konko brada n bala maa ka n pun mi o shɛm he's a politician and also ka nyɛ concerned citizen lala n nyɛli another brother business counterpart n bala maa Mr Dan Mr Dan gba zaa sa nyɛla concerned citizen ka lahi nyɛ o business man and of course o gba nyɛla ŋun be duu ŋɔ puuni zuŋɔ pɔhim maa pɔhim maa di zuɣu fiɛɣu fiɛɣu nyahi zaaha ŋarimi ka n yɛri maa di zuɣu a ni chɛni paŋ maa di yi niŋ ka kukoli maa bi dɔni ni viɛnyɛla zaŋ ti a zuŋɔ ŋɔ chɛ ka n niŋ ba maraha bi kpɛhina duu ŋɔ puuni bro zuŋɔ di ŋmaya ti diya saha wula Wɛda maa ni bi viɛli ŋɔ. Ka yɛtɔɣa bihi. Ma ka bɔbila ninjana kpe ka n paana ti bɔbigi li. Bɔhim maa ŋuna na sokam zaa sa ma din ku tɛhiri ma ti naŋgbana mini ti naba ni zaa. Di ku tala lawo ŋɔ. To Naawuni zom ti nambɔɣu. Zuŋɔ dabisili ŋɔ m bɔri ni ti yulila yɛtɔɣ muɣisirili shɛli din be ti Tamale ŋɔ hali a yuli it's a general issue. confronting the whole world I'm sure ka Tamale ŋɔ konko but Dagbamba ni yɛli maa ni saa zuɣu dagbɔŋ saa zuɣu jaanbɔŋ yi luri na sokam tabiriya o zuɣu ni di zuɣu ka ti vuuli mirina ti maŋmaŋ dundɔŋ puli ni lala bini ŋɔ maa din chani shɛm maa din tu ni di chani shɛm bala maa ka di yi bi tu wula n-tu ni ti bo gubu zaŋ tili bee taɣibu zaŋ tili ka di chani viɛnyɛliŋga because di affect niriba pam. biɛhigu puuni dini n-nyɛ is it good ka involve a paɣa zaŋ niŋ a business puuni maybe to an extent ka paɣa ni tooi manage a maŋmaŋ business ka nyɛ maŋmaŋ ka di puuni lala bini ŋɔ maa di barina ni di chuutanima nyɛla wula zaŋ zaŋ ti ninvuɣ so ŋun niŋdi li ŋɔ maa ka di mali barina niriba la ka di pun tum chuuta ka di tumba chuuta wula n tu ni ti so dini n tu ni ti doli ka di gu ka taɣi ban na din na bi paai shɛba din yɛn chɛ ka di bi lahi paai ba tuuli chɛ ka n kana Mr. Dan di zooya pam ka yaŋɔ ka ti nya ka so ni tooi kuli yooi business ka zaŋ zaŋ n ti o paɣa At the end of the day ka paɣa ŋɔ ti zaŋ doo ŋɔ daariziki n zo domi bi yɛli ni paɣa ŋɔ ŋuna ni di mahami ka o biɛni di ti duɣi yan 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 di pa ŋun mali imaani o piirimi n ga a lee piiga ka lahi zaŋ n daariziki chaŋ ŋɔ maa lala maa viɛnyɛliŋga n bala. N puhiri sambani nima ni ban tooi lihiri ti inside Tamale ŋɔ. Kamani ti ni pun yɛri maa, nyɛ ŋun lihira, a yi ku lihina a nyɛ kpaŋ maa maŋ ka a subscribe ka share li ti social media maa ka sokam gɔhi li saha ka di ti nya sponsors gba. Of course. A yɛtɔɣa maa di viɛli pam. Zaŋ chaŋ dabiligu polo, a yi mali paɣa bee a mam ka niŋdi a business, to my personal view bee man ni lihiri yɛtɔɣa maa shɛm, di tu ni a paɣa sɔŋda other side maa mi di bi tu ni o di lan sɔŋda bɔzuɣu ka n yɛli la a ni tooi runiri business ka di chani viɛnyɛliŋga ka paɣa ŋɔ di bi niŋdi binshɛɣu ka a yɛli ni chɛ a vuɣi o na from yiŋa n ka ti niŋ a dabiligu ŋɔ shee din yɛn chɛ o niŋdi wula n sɔŋda ka biɛhigu chani tooni. To so ni tooi ʒi yiŋ bi niŋdi binshɛɣu ka a ti kpuɣi o kana ka a yɛla pili nyaaŋa labbu. Di saha a mi yɛla ti labiri nyaaŋa ka a ko n-labiri maa o, a mini o zaaha n-labiri nyaaŋa maa. To so mi beni o tɛha nyɛmi kaman o yi yina ka yi zaa ti niŋda, di yi chani tooni di yɛn viɛlimi ti yi zaa. To di mi yi ti viɛli lala maa o fiilirimi kaman o n yidana ŋɔ man mani n kpɛna ka biɛhigu ŋɔ ti niŋ viɛla ŋɔ ka di taɣi ŋɔ to shɛli mi biɛni o na bɛn kpɛna ka di pun viɛla but nyini n ku zo na bɔɣu kpuɣi na ti niŋ business ŋɔ puuni to so mi mi niŋdi business maa n yu o paɣa ti paai stage shɛli ka di zamni kamani bia da bi shɛɣu kam o yɛm ni bi chɛm o paɣa sani ka o ti issue receipt receipt binshɛɣu kam okay so lala binyahari ŋɔ polo mistakes bela di puuni a paɣa yi baŋ a dabiligu ti ʒini viɛnyɛliŋga to nimaani n-nyɛ nyin lubu shee Di nyɛ dini? Dini n-nyɛ pumpɔŋɔ o pa ʒiya ka check kana ka di nyɛla kaman let's just say 500 million, 1 billion. O daa ʒi yiŋa ka na ʒi n-baŋ binshɛɣu bini booni o na ʒi nya 2000, 20 million o na ʒi nya li but o ni kpe a dabiligu maa o pa baŋ pumpɔŋɔ liɣiri ni nyɛ shɛli. To so beni o yi di liɣiri ŋɔ maa nyaɣisim bee bɛ zaŋdi liɣiri maa na ka di ganga ka ŋun lihiri li ka pa baŋ pumpɔŋɔ dabiligu maa n ŋun pa nyɛli. Nimaani ka o nini nyamda ka karimbaani pili niŋbu. Ka o yuuni ni o ni tooi shoulder. Ka o do pumpɔŋ la ti mini o ti pa n-tooi zaŋ ti kpaŋkpani n-juhi o n-to taba. But o na bɛn pili lala life maa o shinimi di yi ti niŋ ka di zami kaman o check ŋɔ yi kana di yɛn yomi niŋ accounts ŋɔ. Man nyɛ ni pa believe o ni a paɣa n-yo maa. O yi divert laɣ shɛli niŋdi o maŋmaŋ personal accounts ni ka di paai bini bee business accounts maa ni a ku tooi baŋ because ti mali nyee shɛŋa di kpɛrimi na ka di nyɛla sam ni nyɛli sama n nyɛli a gba bi darili cash maybe lala company maa gba nini tiɣimi kamani ti ni tiri o ka o kɔhiri maa o o gba yɛn yɔrila laɣiri maa niŋ ti di accounts ni to nyama bi mi supply so goods m mali ti paai 2 months 3 months ka laɣiri na bi kpɛna ka di nyɛla din dee yi pala laɣiri ŋɔ channel mi kpɛ different place naɣila di gba ti kɔhimi na ka o ni tooi yo company ŋɔ to a ti di zaŋ a paɣa na ti di ʒili ma di ŋɔ collapse n bala ka paɣaba zaa mali lala idea to so mini a mini vuɣu so yin kana laa maa ti ʒila business ni o kpi laɣiri maa nyabu ka ninvuɣu pala kpɛri na ti malila sheetɔɣani gba ni ʒiri ninvuɣu shɛba gba kpɛri na lala store maa ni ka a paɣa yɛn nyu o ka fooli ti o eh? Ka dabiligu gba lan chani o mini lala niri maa sunsuuni ka nyin be a office bili maa ni tɛha ni o kɔŋko n-ʒiya raaniri business maa. Ka bɛ lahi mi ni binshɛɣu chana. No! Shɛba, you see, Naawuni nam ti mi in the such way that so ni tooi kpɛna a dabiligu shee ka a paɣa ti nyo ka admire o gari nyo o yidana ŋɔ. Of course, is there. Biɛɣu bɛni ni bɛ ni ku exchange contact ka diri fiila, a ti yɛn nyami gba ka n zo so ŋun kpɛrina ka o mini o niŋdi business maa ka o gba mali o gɔnda amaa ka o lee ku be a So yiŋ. so is it good maybe lala yi beni ka a ni tooi zaŋ a nini zaŋ pa a paɣa maa zuɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ di bi ŋmani kaman doo ŋun ka zaŋsim ni o paɣa shee ka lala ni tooi beni bee a bi nya ni yɛli shɛm maa. A zaɣisim yi ka a paɣa ni din ka ti yɛri maa business shɛli mini niŋ ka a ni mooi to the extent that a pa baŋ ni nyɛ maŋmaŋ gba ku tooi gbubi laa ʒili ŋɔ a gba ni ni yɛn tiɣi so nyɛla a paɣa a paɣa ŋɔ ʒibina ŋɔ dini ti nyɛ another problems n je ni n boli yuli a business man ku be yiŋɔ ka ti mi ni kaman o daa woligi o paɣa business ka di nyaanga ka di be Tamale zɔriga ni ni kaman Ŋun o paɣa ŋɔ daa haai duu gba ka di nyɛla o dagɔri ŋɔ n-kpɛri ti gɔndo amaa ka o lee woligi o business. Subhanallah. A mi understand yɛltɔɣa maa? Din niŋya ka ti nyɛli Tamale inside Tamale. So man lee my advice nyɛla kaman a yi mali a dabiligu ka di ʒina a gba nini ni tiɣi guys shɛba bee a nini ni tiɣi a ma bi so ka a believe ni kaman yaa in every bit kaman din dii niŋ ka yi kɔhi biɛli yi kɔhi naai yɛlli kam a ni tooi lahi ʒini n go through mistake bela kpe kpe ti luya kpe ŋɔ n ŋɔ nyɛli ka labi di zuɣu ka yi kɔhi naagi is boys yi kuli naagi master ŋɔ maŋmaŋ mi the the eh, the goose maa ni kpɛna shɛm ni din yɛn din da shɛm din guui shɛm a mi asa ni bo a mi yi zaŋ a paɣa na ti ʒili din da shɛm ni din guui shɛm mistake yi bɛni a ku tooi yɛlo hali a yɛlo ka lost yi bɛ nimaani gba din tahi mini o shee tɔɣani problem so laɣa shɛli bɛni di yi ko yaa ni o bi mi di yɛla ka mi di yɛla so ŋɔ wuritimi kamani dee like ti paɣaba maa zaŋ kana ti business maa ni maa di ku nyɛla chuuta zaŋ zaŋ di nyɛla chuuta a yi ranila a business n bi ŋmarili kaman n bi yɛn ni a paɣa di be dini paɣa ŋun duty nyɛm yaa a ku kpuɣi o maa na o ʒi yiŋa o ka business ŋɔ so so n kanna ti ni tooi yuli li ŋɔ maybe a yɛla kaman o bom shɛba ka bi bi kana ti be di puuni n runiri business maa ba paɣa maa gba n tooi pahi so paɣa maa pahibu maa kaman misali nyini n nyɛ doo ŋɔ nyini employ ma ŋun ʒiya ŋɔ niŋ di puuni ka zaŋ a paɣa na ti niŋ a kpahima ni tooi mali say as employee ŋɔ and your wife. Yes, ti ni yɛri maa nyɛmi kaman a yi mali a paɣa ka zaŋ employer na ti pahi ka maybe di lan maa ŋun niŋdi binshɛɣu ka a paɣa ŋun ʒimi stage ru din paai stage shɛli paɣa ŋɔ ni o yɛn tuɣila a mini a employee ŋɔ so problem sɛn bɛ a dini so a yi run a business be confident build the confidence a ni n yimina ni ti run ma ma own business din viɛli maa ka a bɛni maa o dii bi viɛli zuŋɔ hali a paɣa maa ma maŋ gba o gba yɛn chaŋ so paɣa ŋun duty kamani ni pun yɛli ŋɔ ŋun din nyɛmi ni o ʒi yiŋa a yi yina ti kaman confidence shɛli a ni ku build a ni ka run a business chaŋ ka laɣisi a liɣiri ka mi company ŋɔ ŋɔ ka n deei bi nyɛma at the end of the month ŋɔ ka n tiri ba by the end of the month a profit nyɛ shɛli din ka nyɛ save niŋdi nyin daa council ka bi lan supply a goods laa maa di cham ka a biɛhigu chana and you know ti kpuɣiri dabba boys ni bi workiri under tini maa it's good ka biɛɣu ni kaman ma mi so a yɛn sokam kuli maa before ka biɛɣu bi ti yɛn labina you will know n ŋɔ quantity ka n zaŋ zali ŋɔ di kɔhibu n ŋɔ n ŋɔ n nyɛli so hali binshaɣu yi kani nyin ni mali right ni a kari a boys amaa a paɣa yi bɛni ka binshaɣu ti kani ka a boy yɛli ni a paɣa n di kɔhili ka o mi ni ka ŋuna a yɛn kari ka a paɣa ka a yɛn kari o boy ŋɔ ka a yɛn kari because ŋuni nyɛ a paɣa la a yɛn lihimi kaman yamali ka ŋun bala so tini my advice zaŋ chaŋ yɛltɔɣa ŋɔ polo man yɛlimi nyin di yi baŋ ni a run-ila a business nyin di involve a paɣa a dahimliya paɣa di puuni. Chɛ ka n sɔhi ka chaŋ bro size. Eh, Mr. Dan yɛli ti kama eh, di bi tu ni eh, ti zaŋ ni ti paɣaba niŋ ni ti businesses nim puuni eh, ka yɛli ti daliri shɛŋa din tahili. Eh, to me, I, I, I don't see anything wrong with that. Domin o yɛtɔɣa puuni o yɛli kama eh, a ni tooi zaŋ a paɣa na ka di chɛ ka business maa ti lɛbigura. Sokam mi niŋdi ya daabiligu m-bɔri tooni chandi. Ti yulimi li n-ŋɔ, di yi ku niŋ ka di ʒiya kaman a paɣa ka a yɛn zaŋ niŋ a business puuni ka chandi maa chani viɛnyɛla n-zaŋ tin ya. Ɛɛh a ni tooi yuli ni kaman paɣa chuuta polo din galisi shɛm o yi be a business puuni zuɣu ka yɛli ni no paɣa maa bee o yi mali di baŋsim n-ni tooi run business maa ka a yuli kaman o chuuta zuɣu ka yɛli no o di miri business maa. Pɔi ka n kpe yɛltɔɣa maa puuni n yɛn puhila program ŋɔ ban niŋ fukumsi ka di beni ka chaŋ ti puhi m ba mini m ma ka puhi ban niŋdi zaɣa ni program ŋɔ lihibu ka lee kpaŋsi ba ni bɛ lihi ma ka molindi li sɔŋmi ti ka subscribira dini n-nyɛ di molibu maa ka yɛri bɛ tab kamani noo program shɛli beni di kuli nyɛla Tamale-nim program Tamale-nim zuɣu ka di yina di mi sɔŋdi ti pam di zuɣu a gba kpaŋ maa maŋ gbaai ka ti nya ti ni yɛn chaŋ shɛm zaŋ kana ti mini ti paɣaba ni ti business n tiɛha kpɛna zuɣu even religiously or Islamically. Ti paɣaba maa di pun bi tu ni ban niŋ business. A nya? Religiously, yɛn chɛla ti na yɛri shɛli ŋɔ. Ti daadiini pun bi wuhi ti ni ti paɣaba niŋ business. Chɛ ka n yɛli a yɛtɔɣa binshɛɣu. M malila paɣaba ayi. N daa miriya kɔhirila chinchina. Dahin shɛli o kuli ʒila chinchina yina chana ka zambali m paɣa nya o ka tuɣi o zali ka bɛ puhi puhi taba ka o naan bo ni yi mi jinnanim maa bɛ yidaannim maa ka o yɛri ba, Taali bɔɣa lee ku tum ba ka bɛ tiri ya wahala shɛm maa, ka yi ku tooi tim sandaani niŋ ba ka mali kpiŋkpama nyama a ni ʒiri chinchina shɛm. So ban tɛhirimi ni ti paɣiba maa taya ka bɛ tum ti, ka ti niŋ chaɣa bi gili ni daguya maa. You understand? A mi a nyɛri ni yɛri shɛli maa. So already ti paɣaba maa ban pun bi niŋ qualify ni o niŋ business ka bi ti yɛli o bɛ a business puuni. No. No. Because di ŋmanila dahima n pun nyɛli. N waya. Ye bi bi niŋ qualify ni bi niŋ business bi ti yɛri a zaŋ o niŋ a business puuni. So ŋun kam niŋ business oriented ka be o hankali ni ka mi o ni niŋdi binshɛɣu o bi involve o business puuni. Nyin ku do yiŋa ka o bɔri na ka a dira. O yi o bi involve o bi yɛra business yɛltɔɣa gba but kpɛ ŋɔ ti culture di niŋla different ka chɛ ti daadiini ka ti situation ka di niŋ different ka chɛ ti daadiini so situation maa dini n ti su paɣaba ŋɔ ni niŋdi business ŋɔ bari ŋun kam bɛ o hankali puuni ka niŋdi business paɣaba maa ti paɣaba n bala a nyɛ o ti ni n ʒiba na ti mi suhu n yuba ka ti ʒiba na maa so a yi bɔri ni a paɣa niŋ business hali din ŋuna nyin woligim business to ka di ku nyɛ deen liɣiri ŋɔ cham ti kɔhi daguli yaɣa ka zaa bini n bala you are safe. So kamani a ni yɛli shɛm ŋɔ hali gba di gba zaa sa di bi guri ka taɣari chuuta shɛŋa ti ni ku yɛri ŋɔ maa domin so gba n tooi ku yoogi o business as a paɣa eh, ka dabba kanna ti dara nimaani ka o mini so ti mali harika nima. A ni yɛli shɛli ŋɔ din beni ma ya ŋɔ ti ku malila aʒiɛnima ka bi yɔri nachimba ka bi dɔndi ba. La? Yes. Ya ŋɔ Ti ku malila ʒiya nima ka bi dari nachimba kamani bini ku dari paɣasara shɛba ka bi dari nachimba la because liɣiri bɛ o sani n mali n friend so n bɛ yɛn boli o yuli n mini o mi n ku ʒiya ka o ti kooli aʒiya yino aʒiya ka aʒiya ka wula ka n kooli a zuŋɔ daba ayi je ka o yɛli Naawuni zuɣu n ku tooi kpaɣi kooli maa biɛhigu maa bi viɛla ka o yɛli o kana ʒishee ka ti chaŋ ka o ti chɛ ma baɣali ka kpɛ n ti gbubi envelope ka o je ni n baŋ aʒiya 1000 tin kalli You understand? Oh, bro, be, be a link. Hey, look. Mama man kaba. Eh, mama man kaba. You understand? Of course. So to paɣaba ŋɔ ni ti business ŋɔ ŋuna, it's a very big mistake. Ya ŋɔ ti di chaŋ ka tiŋ. Alhaji Ayaana n daa niŋ zaŋgɔni bia la amiliya la. Eh? Na yuna bi boli yuli. No, din ŋuna ya ŋɔ zaa daa mili ba Yeah, di of ku course. bɔri ni you understand? Yeah. Bia daa bi ne ka o zaŋ o leegi o hard agency maa accountant. Yes. But that, is, was he secretary? Something secretary, of that something nature. Like that, yeah. Ala millions of series ka bia maa daa zaŋ zoma. Amaa bia maa daa miriya shɛributu n daa yi Ankara na ti loli. You understand? So this tell you that the ku niŋ reliable ni a zaŋ a paɣa ni a business shee din bi viɛla. Quite apart from o mini Dagora ni nyɛ tab business maa shee maa, nyɛ maŋmaŋ o yɛn taala samli. Because paɣaba bi dari pam, especially o ti nyɛ liɣiri ka di doya. O bi lan lihiri yaa laɣiri ŋɔ ka laɣi dira m-bala. Din ku kpɛrina maa, ŋun ku nyami kaman hali o gba yi ku diri li lala ka di yɛn kpɛrina. So at the end of the day, wula ka di yɛn naagi? You will be at lost. Although bi mali zaɣ maŋa o, paɣa so beni a zaŋ o niŋ a business tooni, wallahi a suhu ni maai. N pɔ Naawuni zuɣu, a suhu But yeah, ti maybe ti yun ti yɛn pulling into percentages. Thank you. Kaman 100 puuni. Yes. Two ka a yɛn nya ka o tooi niŋ very good ni o gbubi o yidan daariziki ka mi kaman yaa o mini o bihi property n bala ti ka o protect li. Yes. So for for sɔɣa biɛɣu ni zuɣu. But 98 maa. Nyama, nyama. A nya 98 percent. 100 percent bi zaɣ so ka di bi zaɣ No. No, n bi saɣi n yɛli shɛli. A yɛ ti yɛra yɛltɔɣa shɛli. No, n bi saɣi o yɛli shɛli maa. A yɛrila yɛltɔɣa maa ka di ku doya very clear. Di zuɣu ka n fiili zambali ŋɔ dama ti yiŋ sambani ni zambali ni do so biɛni a ku nyɛ ka o ti ku ba chiche n ku baŋ kana ti viɛli labi o paɣa yɛn gum kpɛ duu ka o dolo. o tuma zaa ni nyɛ shɛli n bala a baŋ ni yɛli shɛm maa o yi naai ka o su kom ka lahi labi chaŋ daa paɣaba ban tuma ni ku nyɛ shɛli zaa la a nyɛ o ni yɛli tɔɣa shɛm o Naawuni zuɣu zaŋ niŋ business n nyɛ liɣiri ka zaŋ a paɣa niŋ dini hali a ni yi ku o 100% biɛɣu bɛni ni wuma no biɛɣu bɛni ni lala ti ni yɛri problem shɛli ŋɔ hali ka Naawuni zuɣu to chaɣ ti a one scenario ka a bɛ ka a naan chaŋ n mali n friend so o ku niŋla business ka a ti ʒini o ka o zaŋ o paɣa kpɛhina business maa ni ka bi runner li 3 days o yi daa ku bolo a bɛn yina o yɛn ni o yirina dahin shɛli ka o yi dani maa daa dala loori shɛli bin booni bin boo oh Savio. No ka CRV irin boat bee wula ka boat o booni n ti o boy so ka o runner li. Din nyɛ Picanto way maa. Picanto ways maa. So n lihi net ni ka bolo ni o ka ti kpuɣi o o chaŋ o kpuɣibu ka di ti nyɛla ŋun boss daamiliya paɣa mini so Uber o daamiliya paɣa ka so ŋun goli hotel ni ka bi sheena bin kpɛ di puuni ka bi nya oi zaɣa kaza nyini n bala ka nya so n golo ŋɔ o boss ŋun paɣa pumpɔŋɔ liɣiri maa pa kana to the extent that bia ŋɔ ŋun ni bɔri ni o niŋdi binshaɣu ni laɣiri maa ma tab shɛba mi bɛni di ŋmanila kamani Uba ka maa gba o paɣaba gbiri ba la bi chaŋla afa yiŋ ka bi ti tiba di wolisi ka bi gbiri o dana so hali o ni o dan ʒi kpi o ka chandi naawuni zuɣu a mini a paɣa to involve o na business ni pun naawuni ka business maa ti collapse ka a ku ʒiya ŋɔ ka di ŋmanila jɛrigu ka di ŋmaa jɛrigu jɛrigu n ku nyɛ nyini so so ma tin yɛri ŋɔ maa yaa kama biɛhigu puuni di ku tooi ku niŋ ka zaɣ maŋli. Bi ku tooi ka zaɣ maŋli. Paɣaba ban ka zaɣ maŋli o di zaŋ naawuni ka ti zaŋ paɣa pahi zaɣ maŋli. Ban mala bi bi yaɣila la. Nyɛma director chaɣ n yɛla. Ban mala bi bi yaɣila la they are few. Mr. Dan di fa. No they are few. Dabisili kanna no it's okay it's okay ma ma saya. Bro continue with your. Ni yɛri shɛm maa ya. Eh? Man pu already before I start yɛtɔɣa ŋɔ n yɛla mi kaman yaa paɣa ŋun di pun bi niŋ qualify ni o niŋ business. Business yes. You understand? Yes. So automatically ban pun bi niŋ qualify ni bi niŋ business. So paɣa bi qualify so already already a pun zaŋ o kana a business problem ka a yɛn nya. Of course. Din nyɛla din ku dola polo ni. Understand la? But we can't do away from few of them being good. Some of them, bɛ shɛba beni, a yi ku zaŋ o na, eh, ka yi ti dɔɣi bihi, bihi ayi, bihi ata, Naawuni zuɣu so ku tooi lan shihi o yidaan binshɛɣu gba. Hali o yɛn malila problem with a family members. Yes. Hali bi ka a ti sɔhi a binshɛɣu yira. Of course. You understand? Ni o bihi maa fali ka thank you. So o protect la. So ti ti ko ye paɣaba ŋɔ because of that they are just selfish to themselves. Eh, din nim zaŋdi lala chuta nim Yes. maa na maa. Din nim zaŋdili na maa understand laabu so therefore di ku bi niŋ neat ni a zaŋ o na at all ti bi yɛli ni bi zaa bɛmi bi shɛba bi viɛla but already di pun bi tu ni ŋun kana business maa shee understand laabu o viɛlimi bee o bɛmi ŋun bi niŋ qualify ni o kana a business shee run it yourself ka bo niriba ka kpuɣi ba na ka tiba conditions ka lee yɔri ba na din tu shɛm. At the end of the day, binshɛɣu yi barigi kpe a yɛn dalimi. Liɣiri yi barigi kpe shɛli a yoli a yoli a ni chaŋ sarika. But a zaŋ a paɣa na, a liɣiri yi barigi a ku tooi kparo because zaa bini n di pun bala. Of course. Doo ka bini, doo ŋun ni ku mali binshɛɣu kam o mini o paɣa bini n bala ni o bihi. Paɣa m mali bini, paɣa ŋun yi mali bini doo maa a bi su. N bi ŋmaari a noli kamani hotel services ŋɔ di ʒimi kamani dee a yi ŋma plate a yi ŋma cup A yɛn dalimi. bite You because of understand? laɣ shɛli bin yɔra maa Thank so you. in my view I think lala ŋɔ maa n shiri ku N nyɛli N nyɛli. di tumi ni a zaŋ outsider na with your work condition because ŋun kam niŋ business oriented Yeah. before ka o yɛn start business maa so o bɔhim business maa din chani shɛm din chani shɛm ka mi di conditions so before ka o yɛn employer o yɛla yaa ti ni tumdi tuun shɛli maa these are the work these are the conditions can you abide by the rules and regulations a yi saɣi ni a ni tooi ka o zaŋ a niŋ ka i tumda ka a mi ni n tumdi maa pɔmpi yi barigi a yɛn yolimi pɔŋ a ni barigi a yɛn yolimi but a zaŋ a paɣa na ehe No. A yɛn employees shɛba ka n yɛra. Employees ka o yɛri No, maa. but you see, Employees ka n yɛri maa. understand But a zaŋ a you paɣa see- na. You see, Muhammad. A paɣa ŋun lihiri mi kama yaa. Anya ni bɔ n A mi o zaa business n bala. No, ne bɔ n'o yɛlɛ tɔ N bɔ n'o lu. N bɔ Ne no, n labina bɔ sa. n'o lu mi bɔ ni kpɛlɛ o ye To kpɛma ni lu. O yɛn yɛli ti yɛrila a yi mali paɣa ka niŋdi dabiligu ka kpuɣi na ti niŋ o ti na yim workers ŋɔ ban Man yɛla yɛri mi ka na nimaani maa. I mean, no, n understand how N it's bɔri ni a nya kama yaa. Eh. Bambɔŋɔ maa condition maa di ku tooi di a paɣa. You understand? Because a paɣa ŋun di pun lihiri kaman yi zaa bini m-pa bala. Yes. So ŋun ni bɔrili shɛm, O lo lala ka ŋun yɛn niŋli. A gbaaya bo. So o ni bɔrili shɛm, lala ka o yɛn niŋli. A mi paɣa n-di pun bala. A ku tooi gbaagi a paɣa ti Of kpari course. domi o di a liɣiri Of zuɣu. course. Bɛn bɔhiri bana zuɣu ka a di pun bɔri Bɔri liɣiri maa. liɣiri maa. Hali gba so yi kuli o kuli bi bɔha gba niriba ni bɔha. Din ka eh, Because bɛn a bɔha pun ka a bɔri- paɣa yɛn bɔha bɔha, gba. yes. Niriba ni bɔha ni bana Yes. zuɣu ka a di pun Yes. bɔri a liɣiri. Chɛ So ka the chɛ ka better way lunti maa ka n yi ti niŋ daabiligu biɛla the better way ka a ku yaai paɣa ŋun nuu a business puuni ka bɔri na ti dihiri o ka nyuri o ka suhindi o ka niŋdi o a yɛn niŋ o shɛli kam zaaha ka ŋun be yiŋa ka a raaniri a business successful. Mr. Dan, ni labina ni kana. No, n bɔri yɛla director o kuli ŋun yɛli madam ni o lan kɔhi chinchina maa ni o chɛ chinchina maa kɔhibu. Ŋɔ saɣiti n yɛn puɣisiri o mi n ni puɣisiri o paɣa maa o paɣa yi ti ku ʒi chinchina ka n fali ka chɛ o kuli yiŋ ti ʒiya. Din yɛn niŋ ka tabi sɔŋ bɛni ka ti zaŋ ha niŋ maa. Chɛ ka n suhu ka yaa yi ti vooi kom. Yi mic nim bɛla off. Yɛn suhu ka yi ti vooi kom ka labina. Maa ʒii maa di yaa niŋ nyaɣisim pam. Ŋɔ maa ka ti yɛriya maa ti be n-tin ya program shɛli I mean din yɛn bɔyiri yi ni To yi ni ku diri di daanfaani shɛm ŋɔ maa, lala ka ti gba zaa suhiriya. Yi na kul bɔri ni yi nyari ŋɔ maa tatabiti ni din gari ŋɔ maa, sheela yi gba zaa zaŋ yi daabiligum na kpe ŋɔ ŋɔ ka ti ti advertise ti salo maa ka bɛ nya yi daabiligu maa ka yi kɔhi ka ti gba zaa kɔhi. Di zuɣu n kpaŋdiya jaande ka yɛri yi ban Yi viewers ŋɔ kadama yaa cham YouTube n-ti subscribe ti ti YouTube channel saha shɛli kam ti bahi episode ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn yuli li you be the first person to watch it lala n-nyɛli a ni tooi search ti on Facebook gba zaa sa a nyɛla ŋun yɛn nyɛli maŋmaŋ a ni tooi search ma on Facebook n yuli m-booni Abu Muaz A yi ku type a n nyɛla ŋun yɛn yina n face maa a ku type a yɛn nyɛmi di ka irin way shɛli di zuɣu chɛ ka ti niŋ vocom ka labina di chaŋ kantiŋ. Alright, Vocom maa ka labina n dihi tabili ni a na ku nyɛla ŋun ʒi a TV gbuni bee a gbubila a phone na watchiri program ŋɔ din kuli kpe a nyaɣisim. Waɣira maa mi gba na nyɛla ban be duu ŋɔ puuni. Bro Said, ti ti yɛla maa a yi ku yuli ti ku tooi ku mali Misa Daa ŋun ʒimi ni 100% rotten. Ka ti mi ʒiya di it's impossible di ku tooi ku niŋ ka biɛhigu kuli beni ka di ku nyɛla eh, ban zaa beni maa ban ŋuna no ti ka zaɣ maŋa di puuni eh, lala ti ni fɔbili shɛli ŋɔ maa di pam a bi kpahim ka di nyɛla di pilinila bi yinsi di yi niŋ ka paɣa yɛn kuna ka o yiŋnim chɛ ka o baŋ ni kaman a ni kuni luɣ shɛli polo maa a kpaai shee ka a kuni maa di yi ti viɛla a ni di yi ti be nimaani to o yi kuna eh, nyin doo ŋɔ o yuunami ka a nya yɛlli kam zaŋ ti o, ka di zuɣu ni tooi chɛ ka o gu ka taɣi eh, Naawuni ni baligi binshɛɣu ti a, hali ni a mini o zaa ha ŋmaligi bɛ nyaaŋa ka yi bihi gba sa di di daanfaani. Well, it's within nature. A nya, ti paɣaba maa yɛli bɔbigu n-gbubi ti mini ba. Ka bɛ feeli ni bɛ understand binshɛɣu. Paɣa doo yi ti ku kana ti yɛli a ni o bɔri a mi, to o bɔri a mi maa. Yes. O yi o bɔbu maa nyaaŋa o ti pa ti yɛli yaa ni o yɛn niŋ a la amiliya m-bɔ a ka a leegi o paɣa, to o yuri a mi maa. Ka o yurilim ŋɔ n-yɛn ʒi a Ʒi a miri o kuli. na. A gbaaya bɔ? O ni yuri a maa zuɣu ka o bɔri ni a mini o be duu maa hoo. So therefore, o yi pa ti zaŋ a na, you are now part of doo maa. A nyɛla doo maa part shɛli ka doo maa nyɛ a part shɛli. Understand la? So paɣa maa yi mi din bɔŋɔ kaman n nyɛla part of n yidaan maa, o ni guli o yidaan maa daariziki, one bala. Two, paɣa maa yima dabisi shɛli bɛ ni gbaai ni bɛ yɛn kulisi o la o yidaan yili. Lala dabisili maa dali maa n-tu ni o yiŋnim zaŋ o ʒili ka yɛl o, A nya a ni pa kuni shɛli ŋɔ, a kpalim kpaai kumdi ka a kuni maa. A yidaan maa, a ba m-bala, a ma m-bala, a tuzodoo m-bala, A a daagenda zaa bihu. zaa ka a kul gbibi chani ŋɔ. Yes. To paɣa maa yi deeli o yiŋ ka kana, o ni protect o yidaan property. Amaa o ni kunna dahin shɛli la, ka o yiŋnim zaŋ o ʒili ka yɛl o, To a ni kuni ŋɔ, a yidaan yili ka a kuni ŋɔ, amaa ʒi kpe, A ba ʒi kpe, a tuzo dabba ʒi kpe, di ti tam bi yɛla. To doo maa buni zaa o fɔɔsirimi ni o vali kuli o yiŋa. Bi yɛla laa ŋuna di ŋmani ni ni chani abroad. Thank you. You are going there to hustle. So indirectly you have to bring something home. To make money from the husband house to the family house. You understand? So these are the two different things. Okay. Ka di yi ti yinsi maa kanna. So ŋun yiŋ ni mi yɛl o ni o ba mini o ma mini o tizɔdoobi mini o bihi zaa kpalinla o ba ŋɔ. To ŋun ni kani o n-guli doo maa ariziki because o bini m-bala. Amaa ŋun ban yɛli ni o di tam o ba mini o ma mini o ŋuni yɛla la. Ban be yiŋ la. To business ka ban yɛn ni o kana ti zaŋ doo ŋɔ n-chaŋ. So ni di yɛri zaɣ viɛla mini zaɣ biɛri la, ban ti wuhiri ba ŋɔ mini ma ŋɔ ni bihi ŋɔ ni tizɔdabba ŋɔ yiŋ ŋɔ, to din ŋuna a bɔri bee a je, o ku tooi be biɛhi viɛlli o ku tooi be biɛhi viɛlli because o vaai ariziki kuli o yiŋa. Ba bɔŋ ti yɛri so ni a ba a ba m-bala, a ma m-bala, a bo m-bala doo maa, to ŋun ni kana o yɛn nyɛla ninvuɣ maŋli. Ok, so nyaaŋa ha a di yɛli yɛtɔɣ shɛli kaman ka bɔhi yuli gba, lala ŋɔ maa ti nyari li ka di be biɛhigu puuni ka boli chɛ ka ti na bi saara ka kuli niŋdi li. Is it that tinim maŋmaŋ kuli jɛla ti maŋmaŋ tooni chandi bee wula ka ti yɛn nyari barina shɛli din be di puuni still ka na niŋdi li? Kaman ʒilinsi m-bala. You understand? A di ŋuni ka yi ŋun kam niŋ business oriented ka mi o niŋdi binshɛɣu o ku zaŋ o paɣa miri o business. Ka a di bi mi binshɛɣu ka ti nya bee ka ti wum ka bɛ yɛli a gba ku bɔri ni a niŋ ka nya di barina ni nyɛ shɛli. No, bɛ shɛba beni o yɛn lihila practical example maa baa ka o suhu maa yuui o paɣa maa ti yaɣi. To pumpɔŋɔ yurilim ŋɔ m-pa yɛn tooi problem. You understand? So beni Naawuni zuɣu hal o paɣa ku tooi paagi o pɔmpi o duu. A ni labisili na ti. No! Who dare you? Ah, m mani m mali n yi kpɛrilana m mini o n-ʒiinda, m mini o niŋdi binshɛɣu kam. Biɛhi ni shee n-kpuɣi n daamiriya kana tiŋ puuni ka o ŋun ka moto. You understand? Ka o yɛli ma ni ni niŋdi binshɛɣu maa ni ŋun ku tooi buɣisi li. Ni hali ŋun mini o paɣaba bi diri fiila gba, naɣila duu ka bɛ ti ku kpe ni bɛ ti niŋ bɛ sunna. So ni m paɣa maa, ni ŋun ku tooi mali o. So duu n-naɣi bala. Yes! Duu m-bala. N yi kpe ni m paɣa maa, ni ŋun ku tooi mali o because ni man paɣa maa ŋmanila n zo. Wuma half share, half You share. understand? A wun Dagbamba ni boli ni paɣa, a Kavuni. paɣa. So half share ka bi yɛri ŋɔ o. So so I mean, I haven't seen anything wrong with that. Yeah, that Maybe was what he told sending me. your wife Ka to yɛ a ma yaa, places. ni- ni- Masa. Ni the type of paɣa Masa. shɛba maa ni mali maa, ni Ab- yɛ maa, ni ab- bi ku tooi nyɛ ŋun paɣa ba. Ni because bɛ ni bɔri attention shɛli n sani maa, ŋun ku tooi nyɛli tiba. You understand? Hey, God. So lala ninsal maa, a ti a ni o mini o paɣa n tooi yɛli yɛtɔɣa ba lee o ti zaŋ o niŋ o business ni. O zaŋ o pɔmpi paɣa n tooi paali. Who dare you? So sometimes di yirila ti ni maŋmaŋ ni niŋdi ba shɛm ni. So you see that makes That will mandate So, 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 paɣa maa. Mr. Che ka n labina a sani don Eh. bro ni labina ka a ti qualify. Okay. A ni ŋmɛri pam di mi di ŋmanila ka eh Ni ŋmɛri maa bi shɛli. No, Ala wari ni o baŋ ala ka baŋ ya. di ŋmanila ka ba ya. Ni bi bɔra jaŋa. Experience from maybe eh be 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 nya a daa ti yɛli yɛltɔɣa shɛli a daa zaŋ a paɣa a girlfriend daa zaŋ o zona boo ka o ti yuli a kitchen ni o nyɛ nya ka o daa yɛl o ni wula ni di pɔra ka o gba tooi tima reply o bi zo n-so gba ka tooi yɛli ma yɛlimaŋli. So di ŋmanila di naba ka a kpuɣi paɣaba dimli bee. No, dim ŋɔ din pun beni gba di bi so ni n kpuɣi ba dimli stand. Le tɔnyɛma ka chɛ n ta one one example one scenario. Ni man so was it wula ka booni ma machɛli bɛ ŋɔ ʒiya kuriti saviɣu yes all the time. Ni lady so n gbubiri bindirigu basket ni mali gariti o tooni ka dahi shɛli ka o ti gariti ka o stop o ka bɔhi ni a ni yi o ku gbubiri bindirigu ŋɔ chana yes ni ka o yɛ o ni o o mam o mam ŋun boyfriend ŋun boyfriend ka ŋun duɣiri bindirigu ŋɔ mali chaŋ ti tira ka n zaŋ o mi ni o malila yidana o ni ku yɛli lala ka paɣa maa ni zaya ka o yɛli ni o kanna ka kpe duu ti bo gabiga n-niŋ siilin ni n-hangi o maŋa ka paɣa ŋɔ guhi o je ka ti vɔbisi lihi ka nyɛ o hangila o maŋa with such kids. You understand? Ti malila yɛtɔɣ shɛŋa. So ŋun yɛtɔɣa ka o deei Ka ŋun deei. N-kpi. And there was a day ta O nyɛvili n-daa ni niriba ayi n-daa yina chani puuni ka a da one my wife yɛl o ni o chaŋ ni ŋun gbɛm birana ka bɛ duɣi. Ka bi chaŋ puu ŋɔ nti kunna ka o tam di escape o mind ka saha ku ka other guy maa yɛl o oi naa zo m paai ni n gbɛm bira na mi tammi so o chaɣ n labi puu maa ni nti gbaai gbɛm ni ka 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 chaŋ ka o ni gbiri maa o suhu ni ku biigi ka o ni o ku tooi chaŋ di pahi ni di bi viɛla o ni ku zɔri o paɣa ka o ŋmaligi chaŋ puu maa ka n zo maa ŋun kuna ka o paɣa ti mondi saɣim ka o bol o Arishetu Ka Arishetu ka ti damdi tiŋa ka o ku niŋ o tapaɣa chiŋ ka o paɣa bɔhi ni ahi ni wula ka o ni o miri ka dahi shɛli o ti o ni o chaŋ puuni ŋun gbɛm biri la. Ka paya a ni deei tapaɣa shɛŋa din gari ŋɔ maa. So ŋun so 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 paɣa n-yɛl o maa o ka ŋun ni zaŋ li ka a ti o maa. Because O daa bi niŋ fair to So paɣa ti maa. yɛm ya, you see binyɛr O daa shɛŋa bi niŋ bɛni fair di to kuli bi paɣa niŋ maa. mi. Because so n If yɛli di if I run a business ka zaŋ a wife na nti niŋ business maa ni, you are killing yourself. No, that one is a fact. It's a fact. You It's a see, fact. It's a fact. Maliga so his orbit area all the time n yɛl o mi separate m a paɣa o business o run it to lu o mama own risk n bala. Yes. Amma a paɣa ni tooi be a business sector ni ka nyɛ mama ti ku complete collapse maa ni. A ku tooi baŋ ni kaman o ni be a sani maa n-nyɛ a collapse bo. Ka paɣa shɛba mi ku beni bɛ ku mali bɛ maŋmaŋ bɛ bad spirit. Immediately ka a ku zaŋ o kpɛna a business ni, o zuɣu biɛɣu o ku kpɛna maa di chaŋla off. So when searching for a wife, di simsi ni a yɛn piki ka mi paɣa ŋɔ o ni yina yili shɛli ŋɔ o nya wumsibu. Yi yɛl o ʒi kpe o ni ʒiya din miriti na business gbuni. So beni Naawuni zuɣu paɣaba miriti o business gbuni. O yi daa ka a ti zaŋ shaafi pa ka phone pa hali paɣa maa ku tooi miri o. O tarigi zaŋ ka a ti damdi tiŋ ka puhi o ka ya ni o ti o kom zali o. Ka o kpe nti su ka yina ka o zaŋ bindirigu. To shɛba beni gba bi diri bi paɣa bindirigu ka o filim ni o niŋdi business nyɛri laɣiri maa a ni poison o. No, shɛba mali lala mentality. So ti yuli ni ŋɔ nyini m-bɔ a paɣa maybe and as you said maa pɔi ka a ti laɣi paɣa a boori o mi n-ti bo a yu o mi so nyin bɔ a paɣa ka a suhu yu o ka o kuna na bɔ n-lan mali a dabiɛm ni a nini tɔɣi o ka a mini o beni. So ma maa saha n yɛla yɛtɔɣa shɛli a mi ti mali difference between girlfriend eh? Yes. First, first stage maa na bala relationship maa di yɛn paai stage shɛli n ti na paai third stage maa which is saɣama ka n yina ti puhi ayiri maa pa legal puhi n pa n bɔhimi di gba bɛ a di ko but in daa nyɛ boyfriend girlfriend ka o kanna a yiŋ maa shɛba bɛni is not that o kana ni o ti duɣi bindirigu ti a o hali ŋun yi daa kana a yiŋa nyini yɛn chaŋ ti da bindirigu maa ti ti o ka o di and at a stage there is difference between boyfriend and a girlfriend yeah. So o yi ti paai na a yiŋa pumpɔŋ di pa wuhi na a expenses pa yɛn chaŋla a bit yes. Because naɣila a bahi o ʒɛri mɔni a bahi o mɔni yes. I mean ka kun ka a kunna maa a expect mi na a kuna ti niŋ bɔmbɔ n di so di gba bɛ a di ku so di ti pass stage shɛli ka a believe nyɛma a to mali a pass still ka na ka o nyɛ a enemy and you are still ki ku live do your That's a fact. I'm That's, telling you, that's a fact. so mini o paɣa tooi be duu for one month ka puhigu dasiba naɣ Ka zuɣu di ka ka di bi kani. Ka ŋɔ maa a bi chɛ ka o labiri o yiŋa. Yes. To paɣa maa di paala station kamani di pun yɛli maa paɣa maa yi gbaai doo ŋɔ chibi bɛ ni tooi be duu ka bi tɔɣisira amaa o ku Ka tooi doo karo ŋɔ mi ka o yɛn niŋ o ko yɛn niŋ shɛm ka o na ka o ku tooi karo ka shɛli mi beni o di bɔri o karibu but o bi respecti paɣa ŋɔ bi paɣa ŋɔ it's like paɣa ŋɔ pun kɔhila o yidana ŋɔ ti within the family. O ka viɛnyɛla O ka viɛnyɛla ka bi shɛm. nin taɣa. Ka bi nin bila So taɣa. nyin So pala niŋ shɛli kam nyina mali problem you ma ka problem. paɣa maa. O to karo ma so mi ma problem ka o daŋ yɛn kari paɣa ŋɔ. Of I'm not course. saying but Yeah. I will respect a yiŋ ni ma. Eh, ka tu a yiŋ ni wuhi a paɣa. So if there is a problem, a nyin kom be duu n ku ŋuri hali ti kpi. Look, There was a time that bɔri girl so ka bɛ naa yɛlli kam ka friends ŋɔ bɔ kana o yɛri ŋɔ ka bɔ kana o yɛri ŋɔ o bia maa di bi simsi ni a yi o yɛla ni ka afa so ti kana shop ka ti ʒiya ka o yɛli o bia Saudi ka o yɛli Mr. Dan a nyɛla a zo ni maa ŋun bɔŋɔ ni ka o kana ka yɛli ŋɔ maa ni second time bɔŋɔ ka n kpɛna shop ti lan wumdi li maa o n yɛn tahi la one simple advice ka n bɔhi o yɛ dini o stars ka o yɛli nyama a nyɛ paɣa maa a mini o ko n yɛn be duu a zɔnim maa so o mini o Bɛ bɛn bɛni. A ni be duu maa ni experience binshɛɣu kam, paɣa maa yi niŋdi a la bimbo, wula ka o niŋdi a mini o. So make a choice once and for all. Yi baŋ ni n ʒini ka a zaŋ o na, a yi baŋ ni ku ʒini n chɛ o chaŋ. And that was what happened. Because a lihirila a experience binshɛɣu through o bɔbu ni hali ka di ti paagi a maa. You see, I fili lala binyahari maa ka so n yaa ni kaman a chaŋ o chaŋ o chandi. It's the same applies to a yi ʒi paɣa na ka introduce o wuhi business. So so yurilim mini fa so hankali. Ka o tibila nya the Ka o tibila nya the right thing. Di ku ŋmanila kaman paɣa yi niŋ doo eh excuse me to say something paɣa yi ku zaŋ a kpe a fa ni hali m-po ni a ti ŋmanila jɛrigu jɛrigu. Hali a daŋ maŋmaŋ yi lihi yɛltɔɣa zaɣ viɛlli eh ka yɛra Naawuni zuɣu you won't even believe it. It's quite unfortunate ti saha maa Di paaya. di lahi kan di ku naami zaasa. So your final words and then kan chaŋ Mr. Director Sai sani. sani ka ti ti o gba ti qualify ka ti Ashama ka paɣa so yi dan daa zaŋ o niŋ business ni ka bi ku runiri you know every day n bi tam ni Misa Musa yɛla Naawuni mali n tiŋ o zuɣu ka Misa Musa yi chaŋ store o paɣa ŋɔ yɛn chaŋ tiŋ ka o chana ka Naawuni ti niŋ ka Misa Musa kani Ashama yɛtɔɣa ka n ku yɛra ŋɔ ka bi chaŋ ti sɔɣi naagi after years ka so ti nya Misa Musa paɣa niŋdi o kore ka o understand ŋun mi bo ŋɔ malila liɣiri ka mali loori dibaayi. Di yaa ŋɔ paɣa ŋɔ n yɛli ma o o kpɛla o other husband so ka o da so ŋun kpi ka o nyɛ second husband so ŋɔ ti karimla ti paai stage shɛli ka o duhi loori ka m bo yaa ʒiya wula ka o yɛli ni yɛltɔɣa bɛni. Ni Naawuni zuɣu ni o daa bi mi mi ni ashee zuɣu mɔɣu maa lana o daa bi mi mi ka o kpi n-naai ka o ʒiya kuhiri maa ni pumpɔŋɔ ka o pa baŋ ni o jalirila yina polo paɣa noli yɛltɔɣa ka n yɛra maa o ŋun bala daa gbubi o mi ka o fiili ti paai stage shɛli ka o kani ka o kuhi ka di ŋmanila o kumsi maa Naawuni zuɣu zuɣu maa kani ka o kani amaa mɔŋ ni tabi loori maa ni ka a ti paagi ya o ti zani paai bɔ ka ni o daa bi mi mi ni zuɣu mɔɣu maa la ni Naawuni ni bo. Women. That's interesting. Bro, your father was. Paɣaba. Ma wa bɔri disi ma ku yɛra yɛltɔɣa shɛli man je tɔɣa o paɣa ŋuna ayi a baa ni kpɛm na ka o kpɛna ka i kuyi bukaata ka a yaa liiga ka chaŋ a chɛndi a tuma ti dabba ti tuma zaa n bala. Paɣaba maa they are part of us o. Yes, of course. They are part of ma tinim ka Naawuni zaŋ niŋ ba. Yes. So n daa yɛli maa Understand so n daa yɛli ni ku simsi ka bi nyɛla garichi ka bi bɛni a yi bɔra ka a ka No, laadini maa They ma can't be there. misali They can't be laadini there. maa They can't misali be there. because They can't be there. But a bi nya Naawuni ni yɛn nami paɣa mini doo ka nam ba niŋ yaari yinga puuni. It tells you that to mini ban kuli Shee yɛn ti be ku biɛhigu beni, yes. puuni. So o daa nam ti ka zaŋ ti ni yaari ŋa betray paɣaba bi betray yaba dan what happened? Maa mi What happened? It's a long story. It's a long story. So ti lan bɔri ti yɛlli. So ku ku ti mi ba a yɛra yi di praise ka di ŋmanila di so so na praise la paɣa ni chaŋ tooni. Ti ti yɛn nya ti yɛn nya videos. Zo afa mutala yeli o wansa ni zo paɣaba. Eh, no, that's a fact. Awundili na zo na zo ni You sumu. see, n yɛrila binshɛɣu yaa paɣaba maa eh? oh, oh, from onset man yɛlim kama Yes. yaa bi bi niŋ qualify ni bi pun niŋ business bi ti yɛra zaŋ o niŋ a business puuni a gbaaya Yes. so di mi ti situation maa yi ti demand ni a zaŋ o niŋ business din wa nyin ku create mo maŋ business to ka yɛl o yaa ni o dibu ni o nyubu ni o sobu ni di be business maa puuni to di ku kpi Okay. Eh? Naawuni zuɣu yɛn niŋ shɛli kam ka business maa zani a ban daa gba ti ni ti bɔri liɣiri ni a paŋ o sani Sam. Mm. amaa nyini establish a business viɛnyɛliŋga ka zaŋ o na ni ti niŋ business mi zaa liɣiri Yeah. o o ko yɛn dirimi A nyɛ ŋun yɛli You understand? ka man pa naawuni zuɣu n bi saɣi ti o yɛltɔɣa maa because pa so n bɛ ka establish business eh n to wa'azi kan na a ko establish business to the next even 5 6 to 7 months a ko n ʒimi ko ka ti bili zaa zuɣu ni a tooi laɣa shɛli ni o niŋ dabiligu la Eh, ni di kpiya Kpiya. Eh, so so mi bɛni Yes. so mi bɛni ka zaŋ 1000 to the next 6 months ko zaŋ 5000 na ni Ko din zaŋ 5,000, bɔŋɔ. na zaŋ- you understand Yes. so ya din ku bɛ di puuni nyɛmi ya Um, di bi tuuni ti zaŋ ba niŋ ti business puuni bi do yiŋa Yeah, ka but ti when the bɔra ti- situation said o niŋ business then you establish mo that is all Yes. So, wuma, wuma, din bɛ ya, Mr. Dan. It's okay ma ma yɛli mi de ayi ma yɛli mi N kana. Oh. Ma bi bɔri biɛɣu sa ti labi kpɛ ka nya n la n paɣa niŋ ŋɔ ka ti ka ti to ma diɛli to yi kpɛrila so yi kpɛrila so n daa deei loan n yo shitɔɣu ti o paɣa ka business maa ku muvira viɛnyɛla shɛhi daa chaŋ ti nyɛ shitɔɣu maa pɔn Naawuni zuɣu ka n zo maa tuma ti saɣim ka di daa ŋmanila paɣa maa gbaala n zo maa dabili n zo maa ŋun ku tooi lan kɔhim Naawuni zuɣu nyɛma ka o ti tom oh n ku rɛ ni zo maa yusila n ti kohi nɛma n tom zo ka chɛ n zo maa n zo maa daŋ daa chaŋ ti kpari shitɔɣu maa ni yaa. A nyɔ n na yɛri yɛltɔɣa shɛli. You understand? Salam salam All the alaikum. same, all the same, ninvuɣ baŋa bɛ bi No, ni. assalamu alaikum. Nyini yɛn baŋ. Nyini yɛn baŋ. It's okay. Certain instances na ti ku tooi yiɣisi. That's okay. So din nyɛ shɛm nyɛla Naawuni chɛ ka ti gbihiri ka di viɛla. Ŋɔ maa ma ti ku yɛra din yɛn niŋ ka salo maa ka di niŋ ti mini ba zaasa daanfaani. Ti ni yɛri shɛli ŋɔ di bi chɛ a, di bi chɛ ma, di mi bi chɛ Mista Dan. So lala n-kuli nyɛ li biɛhigu maa puuni ka ti zaa beni maa amaa shee ti teeri taba din kuli yɛn niŋ ka Naawuni mali yɛla maa tam kalinli zuɣu n-zaŋ ti ti. So ni puhi Mista Said ti tabili Mista Dan ni bɛ ni yaa nya saha n-kpɛna nti zaŋ anfaani din beni n-zaŋ tin ya maa. Ka kpaŋdiya jaande kadama yi Inside Tamale zuɣu ni m-bɔŋɔ ka n suhiriya yi chamiya nti subscribe ti ti YouTube channel maa din yɛn che ka saha shɛli kam ti yi bahi program ka a ni tooi nya li n yuli lala n-nyɛli ti mali Facebook page ka a ni tooi lahi chaŋ a yi ku search di zaaha nyɛla Guider ka niŋ com so a yi tooi a yi search la a nyɛla ŋun yɛn nyɛli ma maŋ ya a yi boli je a ni tooi search ma on Facebook as Abu Muaz yes ka mina pɔha n yooi taba lala nyɛla a yi bɔri ni ti sponsor sorry ti advertise a program zaŋ zaŋ ti a a business n bala maa a ni tooi kana ka ti mina zaasa pɔha ti yooi taba ka ti yɛla so shɛli a ni yɛn doli ka di niŋ anfaani ti mina zaasa. Di zuɣu di yi niŋ ka a yi bɔri ni a sponsor program ŋɔ a ni tooi boli namba ŋɔ 054 72 68550, 054 72 68550. Ka yaa yɛn zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka zaŋ paɣaba ni puhiri suŋ n zaŋ ti manija n tiɛha Guidacom CEO n ti o kpaŋmaŋ puuni ka program maa n paariya na maa domishi ti ku ŋmaabu maa ŋuni n ŋmaara ka editira n zaŋdi tiriti ka di yirina ka ti mina zaa diri anfaani maa. Di zuɣu Naawuni gum ka taɣi ti mashina maa ka chɛ chuuta balibu kam ka ti ti mini o zaasa alaafee ni nyɛvili waɣinli ka ti na ku mali program maa n zaŋli n tiriya. Ti yaa yɛn zanimi ka suhuya Naawuni yi chɛ ka ti gbihiri ka di viɛla next week ti nyɛla ban yɛn labina yɛn ti yaa lan zaŋ Inside Tamale n zaŋ zaŋ ti a ni puhi kpamba ayi maa Misa Dan yɛn ti tabili Misa Said Saha shɛli kam ti yi ti ku bɔri ba, bɛ yɛn chɛla bɛ tuma ka kana ka ti mini ba zaa ha ti discuss program maa n-zaŋ tin ya. N yuli m-booni Abu Muaz, yaa boli ma Abu Farid n nyɛla ŋun yɛn saɣi ti gbihiri ka di viɛla next week ti ni labina. Salamu alaikum.